Балаҫты өйрәнеү миңә ҡыҙыҡлы килеп сыҡты. Минең бына оҙаҡламай 13 йыл була инде, минең улымдың ҡыҙы тыуҙы. Әминә тыуҙы. Әминә тыуғас, шундай шатлыҡ кисерҙем. Нимә эшләргә икән тигән үҙемә һорау ҡуйҙым. Шунан балаҫ һуғырға кәрәк тием. Үҙ ғүмеремдә мин балаҫты күргәнем юҡ ине. Балаҫ һуғырға кәрәк тигән үҙемә маҡсат алдым. Шунан үҙенән үҙе Аллаһ Тәғәлә үҙе юл бирҙе миңә. Юлым Көҙән, Ишембай районы Көҙән ауылына төштө. Унда барҙым, юлыма килеп сыҡты бер апай. Элек мин шәп инем инде ул, мин балаҫ та һуға торғайным, тип әйтте. Әйткәс, йөрәк минең теләгәнемде китереп сығарҙы бит, тип сразу уйланым. Һеҙҙең станогығыҙ бармы һуң тигәс, ята өй башында, ти. Шунан әҙерәк торғас, апай, һеҙ миңә шуны һатмаҫһығыҙ микән станогығыҙҙы, тим. Мин был станокты күрмәйенсә, нитмәйенсә. Кил дә, туғаным, алып ҡайтып кит, машина белән кил дә, тине. Шунан ҡәйнешем белән барып, күп аҡсала бирмәйенсә, буш тигә, буш тигелә инде. Ошо станокты алып ҡайттым бына. Был станок бик күптәнге бит инде ул. Күбеһен үҙгәрттем хәҙер. Шулай иттереп, мин станоклы булдым. Әммә ләкин мин һуға белмәйем. Ауылдан Фатима тигән апай миңә ошо олатып бирергә өйрәтте, епте. Ептең сифаты ла бындай түгел ине, икенсе ине. Оҙатып миңә беренсе юлды үткәреп бирҙе. Сепрәк балаҫ һуҡтым. Соланда ята әлеге ваҡытта ла йыуан да һалам, йыуан да һалам. Шулай иттереп, бына балаҫ һуғырға өйрәндем бит инде. Минең көс биреүсе, миңә Аллаһ Тәғәлә ҡушты, әлбиттә, минең ейәнем Әминәм булды. Хәҙер мин аны русса әйткәндә моя вдохновительница тип йөрөтәм. Станоктың төҙөлөшө кәрәк бит инде. Станок тора ул нимәләрҙән? Бына былар алына, былар каркас. Шунан ике эскәмйә бар. Бына был эскәмйә, и ана тегендә эскәмйә бар. Эскәмйәнең уртаһында тишек бар. Бына быныһы урама тип атала. Бына әҙер нейҙе балаҫты урап ҡуйырға. Шуны бына шулай тороп беркетеп ҡуябыҙ. Иң мөһим урындары тараҡ, гребешок һәм көрөҫ. Көрөҫ тора ул, бына һәр бер көрөҫ тора 250, бына шулай элмәк, ошолай элмәк епләрҙән тора. Был көрөҫ хәҙер яңырттым. Үҙем эшләргә өйрәндем. Был көрөҫтө үҙем эшләй беләм хәҙер. Бик оҙаҡ эшләнә был, сырмалып бөтә. Бына нейҙе основана, бына ошо основана беркетеп ҡуяһың, ана теге таяҡ менән. Бына был сығыр. Сығыр тип атала. Сығыр аша бына был күсеп йөрөй. Берһе өҫкә төшә, берһе аҫҡа төшә. Бына бының белән идара итәһең, бына бындағы педалдәр белән. Берһенә баҫтың һинәң, береһе күтәрелә, береһенә баҫһаң, икенсеһе күтәрелә. Төҙөлөшө шул. Ябай уның төҙөлөшө.